Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom me phooj ywg nyob rau hauv YouTube no. Yog li ntawd, ntawm no kuv tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv xav thov kev pab los ntawm nej yom. Raws li kuv saib saib nej cov YouTube los lawm, txhua leej txhua tus cov me phooj ywg uas nyob rau hauv YouTube kuv kuj pab, kuv tiv tas kuv like rau nej lawm thiab. Yog li kuv xav kom nej pab los kuv tiv tas rau kuv tshooj YouTube no. Txawm hais tias kuv ua tau qhov twg ho tsis zoo, tsis raug li nej lub siab xav los thov nej ho zam txim pub thiab, nej ho ua siab ntev saib thiab, vim hais tias kuv lub neej tseem txom nyem ces kuj tsis tau muaj txhua yam yuav coj los ua na, tsuas yog siv lub xov tooj los ua xwb. Txawm hais tias ua tau qhov twg ho tsis zoo los thov nej ho sib cog qhia na, es peb ho sib cog kawm sib cog pauv mus. Vim tias kev ua YouTube no ces ib leeg yeej ua txawv ib yam na, thiab kuv tshooj YouTube no kuv nyuam qhuav ua los xwb, ces kuv kuj tsis tau tso dab tsi nyob rau hauv, tsuas yog tias muaj ob peb daim niag nas ua si me nyuam yaus xwb yom. Thiab thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas twb pab nias, pab kuv tiv tas ua ntej lawm na. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab no yog 2019 mus rau 2020. Tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab mus khwv yam twg los tau yam ntawd kom tau raws li lub siab xav na. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb thiab thov kev pab los ntawm txhua leej txhua tus cov me phooj ywg uas ib txwm nyiam saib YouTube nyob rau hauv YouTube na. Yog li ntawd peb sib ntsib dua nyob rau lwm video na. Ua tsaug.